Bütün bu belaları, bu şerleri nasıl def edeceğiz Tuğtekin? Rüzgar eken fırtına biçer Gökçe. Biz Türkler bu diyarlara vatan eylemek için geldik. O yüzden topraklar bize yar olana dek bu bedelleri ödeyeceğiz. Aklında ne var? Evvela obayı toparlayıp hainleri temizlemeliyiz. Nasıl olacak o Tuğtekin? Güzel olacak, güzel. Sen bunları boş ver, hadi gel yarış eyleyelim. Hadi. Alplerin hainlik eylemekte yarışırken sen burada gönül eğleştirirsin ha. Sen de bey olup hainlerin peşinden koşacağına kırlarda at koşturursun ha. Tuğtekin. Gidelim. Tuğtekin. Gidelim Gökçe. Gidelim. Ona bir şey yapacaksın diye çok korktum Ertuğrul. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul olgunlaşmayan başağı tırpanlamaz. Kocabaş. Ellerinde pek hünerliymiş ha. Bu ne lezzet. Koca kafanın her inliğe çalıştığını bilirdik de ellerinde maharetliymiş. Neyinliği mi gördün Boğaç kardeş? Şu gözlere baksana. Cirit atar yuvasında. Bak bak. Nerede durduğu belli değil. Turgut'la Doğan. Abdurrahman'ı görmeye gelmişler bugün. Görmüşler mi? Samsa görüştürmüş. Samsa. Kafasız ahmak Samsa.